Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Uqbel ad ndimari ay atmaten, win i yebɣan ad iɛawen la chaîne-agi ad yabuni ɣur-s, ma ternam-aɣ les likes d les commentaires, c'est très important, ma ternam tpartajim-tt deg les réseaux sociaux, d lḥaǧa imeɛnen bien sûr. D ayen nettraǧu seg-wen. Bien sûr, s lefɣaw-nwen. Ad ncekker akk wigad i d-yabunen la chaîne-agi, d wigad i iɛawnen la chaîne-agi, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Rebbi. Ass-agi-ni ad d-neḥku tlata teqsiḍin ay atmaten. Tlata teqsiḍin-agi-ni, bien sûr, snat ḍrant. Yiwet nniḍen ccɣel d tamacahut s lmeɛna-s, tusma d tiqsiḍin, bien sûr, yesɛan lmeɛna. Axaṭer neqqim deg yiwen n lweqt, ay atmaten, teṭṭalayemt ɣef tidet, teqwa la propagande trop, trop, surtout la propagande étrangère, i d-yettasen, bien sûr, ar les sionistes, bien sûr, s les moyens-agi tura, le Facebook d wayen nniḍen, akken i neṭṭalay ɛawden akk i lɣaci, lbarnamej i lɣaci, ɛawden-asen akken deg uqerray-nsen i lɣaci. Tura ay atmaten, d acu ara d-nini? Akken i s-yenna Tmangellat, ad t-idker Rebbi s lxir, tamurt-agi n Lezzayer d ayen nesɛa d ayla-nneɣ. Ur nesɛi anda ara nruḥ, sani tebɣam ad nruḥ. Tura ay atmaten, ma nḥureb kan ɣef tmurt-agi-ni neɣ ɣef tmurt n Lezzayer ad tbedded. Axaṭer aql-aɣ nekkni i yeqqimen kan nbedded, aql-aɣ contre les sionistes. Bien sûr, wigini ad xedmen akk tous les possibles amek yettusma ad sṭerḍqen tamurt-agi, teṭṭalayem ay atmaten timura, ruḥet. Taqsiḍt tamezwarut ay atmaten teḍra dagi deg Qbu. Teḍra dagi deg Qbu, bien sûr, deffir lgirra-nni akk ya i teḍra, bla ma nuder-d ismawen. Yenna-yak yiwen akkenni i yellan mucaɛ dagi deg Qbu, comme netta yexdem i lǧebha. Comme yeẓra, ẓram llan lḥerka yettusma ɛinani ibanen i lɣaci, llan lḥerka ur ibanen ara, lḥerka n tuffra. Netta yessen lḥerka n tuffra, iɛlem-is. Asmi tefra ɛawden lgirra, llan wigad i yenɣan lḥerka-nsen, dɣa après wwin-d la foule-nni i yellan enragée, akken i teḍra deg Larebɛa n At Yiraten tikkelt iɛeddan. Wwin-d la foule enragée, comme wa yemmut-as baba-s, wa yemmut-as gma-s, wa yexreb uxxam, ainsi de suite. Teẓram d acu i yeḍran deg lgirra, Fransa d acu i tesserwet dagini, d wigad i tt-iṭṭafaren. Xemmen akkagini, wigad yugaden ad ten-id-izzenz winna, netta kan i ssnen, ǧǧan-t almi d-iffeɣ daxel lemɛinṣra neɣ deg wacu akkenni, ssawlen i lɣaci-nni, yyaw atan uḥerki, yyaw atan uḥerki, comme lɣaci qemcen ur ẓrin ara. Tellement enragés, terrible n twaɣit, nni wa yemmut baba-s, wa yal yiwen d acu i s-d-iḍran, ntaben argaz n twaɣit, nɣan-t, yemmut. Bac ad nɣen la preuve. Nɣan-t ay atmaten, netta ṣṣeḥ akk ya, netta d aǧundi, wigad-nni i t-inɣan akken i d-ixedmen akken la foule-nni d lḥerka. Atta teqsiḍt tamezwarut ay atmaten. Sma bac ad kubrin iman-nsen, ad nɣan argaz bac ur ttbanen ara nutni d lḥerka, rran-t netta d aḥerki. Taqsiḍt nniḍen ay atmaten, tcuba bien sûr ar tagini, d tamacahut. Yenna-yak zik-nni, yehlek yizem. Netta yesɛa lmakla d iṣḍad. Iruḥ-d wuccen, yečča-yas. Yečča-yas. Asmi d-yufa uccen-nni itett-as, yuzzel f uccen-nni ad t-ineɣ. Asmi yuzzel f uccen-nni, comme izem-nni yehlek, ur t-ilḥiq ara bien, iwet-it ḥaǧa-twen s uqalab-is, izgel-it, ilḥeq-it deg ujelḥum, ḥaǧa-twen. Iqleɛ-as ajelḥum-nni i wuccen-nni. Après yeqqim tranquille yizem-nni, ini-as ruḥ, ruḥ. Ini-as atan tettwaɛqaleḍ. Asmi ara d-yeḥlu ad d-yerr ttaṛ-is, ad yeqqel ad t-iḥil, ad t-iḥil. Surtout yettwaɛqal. Asgi i yeẓra wuccen tawaɣit i yeḍran, yeẓra yettwaɛqal, d acu i yexdem akka wuccen-nni? Iruḥ iɛreḍ-d atmaten-is, uccen nniḍen, comme ẓran uccen qqaren-ak yeḥrec, ini-as atan yella umkan, yella lexrif deg yiwen umkan, ini-as ad teddum ad neččet akk dinna deg ujmiɛ. Ini-as nekk ad aliɣ ur n-ḍeggreɣ, ini-as d acu, ini-as ad ken-qqneɣ deg jleḥyam ḥaca-twen, ini-as bac ad teččem akk deg ujmiɛ, ini-as yiwen ur yettett taḥadra i wayeḍ. Asgi ten-yeqqen deg jleḥyam mi wwḍen ar tenqelt-nni yeqqen-iten dinna, iruḥ zeɛma ad sen-d-iḍegger, atan yendeh, azzelt, azzelt, atan bab n wayla. Uccen-nni deg lxuf-nni uzzlen sya u sya rewlen, meɛna win i irewlen ad yeǧǧ ajelḥum-is ar ṭṭejra-nni. Qqimen akk mebla ijleḥyam. Asgi d-yewweḍ yizem ad Asmi d-yewweḍ yizem ad d-yerr ttaṛ-is, yufa-d akk uccen bla ijlaḥ-yam, d tajmaɛt akken n wuccen bla ijlaḥ-yam. Après, idewwer-d akka ar deffir, ar yizem-nni wuccen-nni. Yenna-yas wa yeɛreq-aɣ. Da netta, akka i teḍra lweqt-agi-nni. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, d taneggarut. Bien sûr, f tegmat, f leḥkem, kullec. Ini-k yella yiwen zik-nni deg tmurt-nneɣ. Ini-k d lɛebd i yellan tranquille, d lɛebd i yellan teqwa tfexrurt-is, d lɛebd i yellan yesɛan tafexrurt mliḥ, u même temps yesɛa lǧehd iɣallen. D lɛebd ikemlen, ay aqwa d argaz. Ikemlen bien sûr, ala Rebbi, meɛna akka ara d-iniɣ. Lḥaṣun, iḥkem taddart-nni s lḥeqq. Ur yelli wara d yir argaz, ur yečči lḥeqq i yiwen, ur yettuɛedday ɣef yiwen, ur yelli wara d aḥeqqar, mačči d yir argaz i yella. Comme bien sûr ḥemmlen-t lɣaci, ḥemmlen-t même deg tuddar nnaḍen, ḥemmlen-t akk medden. Meɛna aṭas n wigad, ḥaca-twen n rrxas i t-ikerhen. Wigad ur iḥemmlen ara lḥeqq, ur iḥemmlen ara tirrugza. Amek ara xemmen bac ad t-wten? Ur s-zmiren ara. Ama s tfexrut ur s-zmiren ara, ama s lǧehd ur s-zmiren ara. Même s la popularité ad s-jemɛen lɣaci ur zmiren ara. Comme drus yid-sen, une minorité akken i qqaren. Acu ara xedmen? Ruḥen après ar gma-s-nni, dewwren-as ar gma-s-nni amecṭuḥ. A wlidi, gma-k-agi, d kečč i iṣelḥen dagi-ni, mačči d gma-k, wellah ar gma-k-agi ar d aḥeqqar, gma-k-agi, lḥaṣun, ččan-asen tifexrurin-nsen s la propagande-agi n tura. Gma-k-agi akka, gma-k-agi akka, wellah ar kečč i iṣelḥen d lḥakem. Ilaq akken ar d lḥakem. Asgi i s-wwin akken tifexrurin-is, nnan-as-d amek ara yexdem. Nnan-as après, ruḥ dduri-yas, tuɣeḍ direct ar tmelɣiɣt. Akken ara après kečč d lḥakem. Iruḥ après idduri-yas i gma-s-nni, iwet-it i gma-s-nni ar tmelɣiɣt dagini, automatiquement d wagi ṣṣeḥ deg tmelɣiɣt, lberru yelɛeb. Ur temmuḍ ara ad tparaliẓeḍ. Yeɣli wergaz n twaɣit annect-ilit, yeparalizi deg teɣra, ur yemmut ara. Ay yeffeɣ-d wergaz-nni n twaɣit, iruḥ-d ar tejmaɛt ad t-rren d lɛaqel. Asmi yewweḍ kan ar tejmaɛt, uran d tiɣrit. Asmi ssurin akken gma-s yewwet-it, et cetera, yeqqim deg teɣmert. Anta d tiɣrit, ata yuɣal-d s axxam, yesla-yas-d gma-s-nni deg berra, yeqqim ur yebɣi ara ad d-iqerreb, yesla-yas-d gma-s-nni deg wusu amek i yettru. Iluɛa-t-id après. Tezmer tasa-s tegzem, ur sɛiɣ d acu i yezmer ad t-ixdem. Ini-as a gma, ini-as asgi i lliɣ deg zzman-iw. Ini-as yiwen ur yezmir ad k-id-iqerreb, ur k-id-iwwiḍ ara waḍu semmḍen. Di kečči, la i lɛibad i yellan lɛali. Ini-as asmi k-dewwren lxubata, ad dewwren-ak tafexrurt-ik, ad tḍemɛeḍ sselṭna. Ini-as atan terrivi-yak d twaɣit ass-agi-ni, ur sɛiɣ d acu ara k-xedmeɣ. Nessaram, aql newweḍ-d ar taggara n teqsiḍin-nneɣ, nessaram ɛejbent-awen. Ay atmaten, uqbel ad nextem, ur tettut ara, ɛiwnet la chaîne-agi-ni i wakken ad tidir s l'abonnement-nwen, d les commentaires-nwen, d les likes-nwen, s lpartaj-nwen deg les réseaux sociaux, bien sûr, ma d lḥaǧa i wen-iɛeǧben. Awa ncekkeṛ akk wigad d-yabunen la chaîne, wigad i iɛawnen akk la chaîne-agi, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wen ibarek Rebbi. Nessaram ay atmaten ad d-llint wallen n lɣaci-nneɣ, xaṭer teqwa la propagande sioniste dagini. Ilaq yiwen ad d-yili allen-is, ad iḥewwes ad iɣer, ad iḥewwes ad ifhem, ad iḥewwes ttarix n tmurt-is, ad iẓer ansi d-yekka, bac ad iẓer anda i iteddu, bac ur sseɣlaḍen ara wiyaḍ, xaṭer ma ur teqqareḍ ara ad k-sɣelḍen wiyaḍ. Tura nekkini ass-agi-nni i d-hedreɣ mebla la preuve, ad k-sɣelḍeɣ ma bɣiɣ ad k-d-ddituna, xaṭer kečč ur teṭṭaleḍ ara la preuve-nni ad tt-teẓreḍ. Lḥaṣun, ur nettkettir ara fell-awen, newweḍ-d ar taggara, neǧǧa-yawen lehna d talwit ar tufat.